Hah? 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 जा भुक्ली छौँ পেট কোনটোচোন পেট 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 কোনটো সেইটো চকু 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 কাণ কোনখন কাণ কাণ কোনখন কাণ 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 চুলি চুলি পেটটো দেখা যায়
kuri kuri. Sini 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 sini. Pa. Nó không biết một cái là mà không là nhà ông đã là ông bà như vậy thì phá bật thế chỉ có hai rồi thì bà thì lúc đó nhà ông nó đi mà